أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدنا علما وارزقنا فهما. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat pagi, salam sejahtera kepada semua para pendengar yang berada di hadapan saya ini, sama ada yang sebelah kiri saya, yang di hadapan saya, yang berada di tepi sana, ataupun yang berada di belakang sana tuh. Saya melihat Anda dalam keadaan hendak mencari iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka rakan-rakan, sahabat-sahabatku sekalian, ingatlah ketika mana Rasulullah SAW pada awal dakwahnya kepada orang-orang di Mekah, maka Sayyidina Umar ketika itu sebelum masuk memeluk agama Islam telah pergi ke rumah adiknya setelah mendengar bahawa adiknya telah memeluk agama Islam di hadapan Rasulullah SAW. Maka ketika mana pada masa itu adik membaca surah apa? Surah Taha. Masya Allah. Dan apabila dia membaca lembaran surah Taha itu, maka Allah telah memberikan hidayah kepadanya. Dan tahukah kita tuan-tuan markah ataupun nilai hidayah itu? Hidayah itu tuan-tuan adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Yang memberikan hidayah hanyalah Allah Subhanahu wa taala, yang bukan ada pada Nabi, bukan ada pada seorang Rasul, tapi hanya pada Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah, tuan-tuan dan puan, maka mari kita sama-sama memohon hidayah kepada Allah Subhanahu wa taala agar sentiasa berada dalam keadaan beriman dan berada dalam agama Islam yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Inna ad-dina 'indallahi Islam, kata Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah bersama dengan saya Ustaz Sailin Najimin dalam tazkirah Jumat pada hari ini, yaitu hari ini kita akan belajar berkaitan dengan adab terhadap orang sakit dan juga orang kurang upaya. Ya, dalam Islam tuan-tuan, Islam menitik beratkan tentang adab al-islamiyah, adab Islam. Ya, dalam tuan-tuan, apabila kita menghadapi tuan-tuan di dunia ini penuh dengan pencaroba, ujian-ujian yang maha dahsyat. Ada yang ujian kecil, ada yang diuji dengan ujian yang sederhana, ada yang maha dahsyat, tuan-tuan yang dirahmati sekalian. Dan ujian yang paling besar bagi setiap hamba adalah ujian kepada seorang Rasul. Bagaimana kita lihat dalam sirah Rasulullah SAW, bagaimana dia diuji. Nabi Muhammad SAW, ketika mana Nabi Muhammad SAW sebelum dilahirkan telah menjadi yatim. Ayahnya telah meninggal ketika umur Rasulullah SAW 2 bulan dalam perut ibunya. Ketika mana berumur 5 tahun, ibunya pula telah meninggal dunia. Itu para Rasul dan umat, apatah lagi kita ini. Itu Rasul Nabi Muhammad SAW diuji dengan begitu. Kemudian dijaga oleh pakciknya dan datunya. Masya Allah. Tapi jika melihat kepada rentetan dalam sirah Rasulullah SAW itu, sehingga 40 tahun dilantik menjadi Rasul, kita melihat bahawa kehidupan ini penuh dengan mihnah, cubaan. Maka ingatlah, apa yang kita perlukan adalah keredaan Allah Subhanahu wa taala. Maka hari ini saya berbicara tentang adab terhadap orang yang sakit. Orang sakit di dunia ini ramai. Orang yang kurang upaya pun ramai. Maka adakah Islam tuan-tuan mempunyai adab supaya kita menghormati, menyayangi mereka ini? Bagaimanakah Islam memandang perkara ini? Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah meriwayatkan dalam satu hadis, yaitu riwayat yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari. Bukhari, ya, yang berbunyi udul maridu wa at'imul ja'i'a wa fakul 'ani. Ya. Wa fakul 'aniya. 'anilah an. Maksudnya ziarahilah orang yang sakit. Udul marid, kita hendaklah menziarahi orang-orang yang sakit, sama ada sakit badan, sakit kaki, sakit yang tidak boleh bangun dan sebagainya. Maka ziarahilah. Siapa yang suruh? Wahai orang-orang Islam, kata Rasulullah SAW, ziarahilah mereka ini.
yang sakit ini. Yang kedua, wa'atimul jai'ah, dan berilah makan kepada orang yang lapar. Orang lapar perempuan, sebulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, manusia ini kalau lapar perempuan, dia akan buat apa saja. Kita melihat dalam akhbar-akhbar perempuan ada yang sanggup mencuri untuk mendapatkan makanan untuk anaknya. Jai', ini orang yang lapar ini, disebabkan hendak mengisi dalam perut dia ini. Kan, bayangkanlah kita berpuasa sehari, suntuk pun kita lapar, apatah lagi orang yang berhari-hari tak makan. Maka kata Rasulullah SAW, wa'atimu, berikanlah mereka ini makan. Rasulullah beritahu, apalagi di sana dalam Islam dia mengajar ialah wafakul ani, dan bebaskanlah tawanan. Orang yang ditawan, bebaskanlah. Maka adab terhadap orang sakit dan perempuan adalah kita lihat dalam 3 aspek. Pertama dari aspek ibadah. Adab dia adalah adab orang dari sudut orang yang sakit ini. Adab kita terhadap orang dari sudut ibadat adalah kita mendoakan kesehatan mereka agar kembali sehat. Kita melihat di Facebook kadang-kadang ada kawan begitu, Allah sakitlah hari ini. Kita mendoakan sahabat kita ini. Doakanlah ya, semoga Allah menyembuhkan engkau, memberikan afiat kepada kita. Tidak mesti dalam bahasa Arab, bahasa ibunda pun boleh. Semoga Allah SWT memberikan kesehatan kepadamu. Amin. Walaupun kita berada di mana-mana. Itulah adab Islam dan perempuan. Bukannya menceritakan perkara-perkara yang tidak baik. Nauzubillah. Yang kedua, wa'atimu tadi itulah membantu mereka untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam Islam dan perempuan, orang yang sakit ini, Allah Subhanahu Wa Taala akan tarik 4 perkara ataupun 5 perkara daripadanya. Dia tarik dia punya wajah yang dahulunya ceria jadi muram. Dia tarik dia punya dia dulu rajin makan, sekarang Allah tarik dia punya nafsu makan. Dulu dia sehat, Allah tarik dia punya kesehatan. Dan orang yang sakit ini juga Allah Subhanahu Wa Taala bagi tahu Allah akan tarik dia punya dosa. Kifarahkan dosa kan. Kita ini tuan-tuan tidak lari daripada melakukan perkara-perkara dosa, sama ada dosa kecil ataupun dosa besar. Maka Allah tarik sama-sama tuh. Allah yang tarik tuan-tuan, bukannya kita, bukannya manusia. Allah tahu tentang hamba-hambanya. Maka tuan-tuan, maka kita mendoakan dia. Ibadah kita doa, ya Allah sembuhkanlah dia, Allah. Baca Al-Fatihah, doakan Allahumma afini badini, Allahumma afini bisami, Allahumma afini basari. Macam kita berdoa untuk diri kita, maka kita doakan juga untuk kawan-kawan kita, sahabat-sahabat kita yang sakit. Sebagaimana menjadi sunnah Rasulullah mengubat. Rasulullah dia ialah ada orang sakit cuma Rasulullah SAW, ada sahabat yang buta matanya. Kemudian Rasulullah inilah matanya jadi sehat. Masya Allah, itu mukjizatnya dari Rasulullah SAW. Mintalah kepada orang-orang yang hebat dalam agama Islam ini, kepada wali-wali Allah, kepada para ulama, mintalah. InsyaAllah mereka ini kan kepada ahli pakar dia kan, Masya Allah dia akan dapat kemudian membantu. Jadi itulah sunnah, bukan sunnah untuk mendoakan orang yang sakit dan juga membantu orang yang sakit ini supaya dia sembuh. Kita ada rawatan alternatif, boleh gunakan. Berjumpa dengan kawan-kawan kita ya, yang mempunyai iman yang hebat kepada Allah SWT dan yakin kepada Allah SWT, tuan-tuan, bantulah mereka ini ya. Kemudian dari sudut aspek emosi, orang yang sakit ini tuan-tuan, bila kita pergi melawat, kita bagi dia makanan kan, orang sakit, kita bagi makanan, buah-buahan, gembiralah dia itu. Keduanya lah emosi memberikan semangat kepada mereka agar sentiasa sabar dan redha dengan ujian Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, di dunia inilah macam-macam penyakit. Bila berada di alam yang keempat, yaitu dalam alam barzakh, tuan-tuan, sakit itu dia ada 2 macam. Satu, bagi orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah akan bagi dia keselesaan dalam kubur. Dan bagi yang orang-orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah akan bagi siksaan kepada mereka ini. Itu sahaja. Sampailah hari kiamat berlaku. Kata Rasulullah SAW, kubur ini hafratu minan nar wa hafratu minal jannah. Kubur ini adalah hafrah, satu lubang daripada surga. Salah satu lubang dari surga. Maknanya surga ini luas. Tapi ada satu lubang. Kalau dapat nikmat itu, alhamdulillah. Masya Allah. Tapi bagaimana? Pertamanya Allah
beriman kepada Allah SWT, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Rasulullah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dan beramal baik. Baiklah. Berbaik kepada orang, berbaik kepada haiwan dan semua makhluk, dan baca Quran. Al-Mulk, insyaallah Anda akan percaya, insyaallah. Dan kemudian Allah SWT akan meredakan, kasih redalah penyakit kan. Itulah bagi semangat kemudian sakit ini. Kemudian tidak mengganggu ketenangan mereka seperti menjarahi terlalu lama, dan juga jangan buat bising. Perempuan, orang yang sakit perempuan, janganlah kita buat bising. Islam tidak suruh ini itu. Yang ketiga, aspek tiga adalah fizikal, memastikan kebersihan dan badan dan tempat pesakit. Jadi pastikan orang sentiasa bergerak lah. Islam disuruh gitu. Kemudian menyediakan segala keperluan dan kemudahan asas kepada pesakit. Ya, kalau kita pergi hospital, insya Allah jaga seperti hospital lah, jaga. Masya Allah. Dan hikmah beradab kepada orang yang sakit ini. Orang sakit perempuan kita beradab, kita menziarahi orang yang sakit. Dia mesti ada hikmah dia. Pertama, menggembirakan pesakit supaya hatinya tenang dan sabar menempuh ujian Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau macam kami ini kan, macam kita di Kementerian Pendidikan, biasa kita akan begini sebagai ziarah cakna nama dia. Ziarah cakna kepada guru-guru yang sakit, yang pencen, sudah pencen dan sakit, kita akan begini, kita akan buat tangan, kita mendoakan. Bagi kami perempuan, kami di Pendidikan Islam biasanya kita akan buat bagian Pendidikan Islam, kita akan mendoakan. Ya Allah, berikanlah kesembuhan kepada dia ini, Allah. Panjangkanlah umurnya, Allah. Murahkanlah rezeki ini, Allah. Macam tu. Allahumma afina fi badina, Allahumma afina fi sam'ina, Allahumma afina fi basarina, Allah. Ya Allah, maka jauhkanlah daripada penyakit yang berbahaya. Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal junun wal judam min sayyi'il asqam. Masya Allah, kita galakkan dia berdoa untuk diri sendiri. Jaga dan hendaklah jadi sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang beriman perempuan apabila dia sakit, Allah suka nih orang-orang yang sakit ini. Karena orang beriman perempuan, dia akan sentiasa mulutnya berkumat kamit berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, dan tidak akan lepas daripada bibirnya ini untuk memohon keampunan. Ya Allah, ampun, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Itulah orang beriman. Sentiasa memohon pada Allah Subhanahu wa taala ini keampunan. Mana tahu Allah tarik. Yang Allah suka tu. Kan? Berlainan dengan orang yang tidak beriman, dia akan mengeluh. Kenapa saya dapat ini penyakit? Kenapalah? Asyik-asyik mengalah. Lalu menyalahkan Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Nauzubillah. Jadi orang yang menziarah itu perempuan, adalah kita bagi dia semangat. Semangat, insya Allah akan sembuh. Ikutlah rawatan yang telah dibuat oleh hospital dan sebagainya lah. Sambil itu alternatif insya Allah boleh membantu. Yang kedua, nampak hikmah. Hikmah adalah suatu yang kebaikan yang kita lihat apabila kita menziarahi orang-orang yang sakit ataupun orang yang kurang upaya ini kan. Yang kedua, melahirkan rasa insaf. Kita datang kepadanya ini, kita mendoakan, dan kita akan dalam hati kita insaf dan sentiasa bersyukur di atas nikmat kesehatan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Nikmat sehat ini sebenarnya adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Dan kita mengetahui bahwa melalui kitab Al-Quran, dalam Al-Quran Al-Karim ataupun kitab-kitab yang lama menyatakan bahwa di surga ini tidak ada penyakit. Di surga tidak ada penyakit, perempuan. Di surga ada kenyamanan, nyaman ataupun kenikmatan. Manakala dia jauh berbeza berbanding dengan neraka. Yang kata Allah Subhanahu wa taala, dalam neraka ini dipenuhi oleh orang yang asyik. Di neraka pun orang asyik, di surga pun orang yang asyik. Tapi orang asyik yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nampak? Masya Allah. Manakala orang-orang yang di neraka ini, orang yang asyik tapi tidak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak mengaku bahwa Allah itu Tuhan dia. Masya Allah. Melakukan perkara-perkara yang Allah tidak suka. Nauzubillah lah. Jadi kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, kita sebagai seorang mukmin, orang beriman kepada Allah. Mukmin ini orang beriman. Mukminah ini orang-orang perempuan yang beriman pada Allah Subhanahu wa taala. Muslim orang Islam. Mukminin orang mukmin, beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Dan melahirkan keinsafan dan bersyukur atas nikmat kesehatan yang Allah berikan. Kemudian yang ketiga adalah hikmah. Yang ketiga adalah kita menziarahi orang ini adalah untuk mengeratkan silaturahim. Yesus salam. Rasulullah SAW beritahu bagaimanakah kita hendak kita jumpa sesama Islam ini, apa kita kena buat? Ifsus salam, ifsus salam.
sebarkan salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Maknanya kita mendoakan rakan-rakan kita sentiasa dalam keadaan sejahtera. Selain itu juga mengeratkan silaturahim sesama anggota masyarakat supaya Allah SWT merahmati kehidupan kita ini. Tuan-tuan, itu kita melihatlah dalam surah kita rajin membacaan. Dalam Quran pun disebut tentang negara-negara yang aman. Pada zaman Nabi Yusuf alaihissalam disebut dalam surah Yusuf, ketika mana Nabi Yusuf alaihissalam perempuan menceritakan kepada ayahnya, ya bati inni raaitu, wahai ayahku, katanya. Kenapa tuh anakku? Nah, janganlah perbualan begini. Tapi direkam dalam Al-Quran dalam surah Yusuf. Sesungguhnya aku telah melihat, teman-teman, kata Nabi Yusuf, inni raaitu ahada asyar ini 11. Ahada asyar, kalau orang belajar Arab kan, Arab lah. Ahada asyar 11 rupanya. Wahidun, isnani, salasatun, arba'atun. Dulu belajar gitu kan. Sampailah asyaratu 10. Ahada asyar itu 11. Inni raaitu ahada asyar. Aku telah melihat. Ini itu sesungguhnya aku telah melihat. Fi manami. Fi manami maknanya dalam mimpi Nabi Yusuf alaihissalam. Tapi tidak disebut lagi dalam ayat itu kan. Dan juga ayat ini kalau dibaca kepada orang-orang yang marah dengan kita, tiup. Tiup itu kata para ulama lah. Kita pun tidak tahu betul atau tidak. Maka orang itu akan jadi tunduk. Dia akan takut kepada kita. Ayat ini kan. Tapi Nabi Yusuf beritahu kepada ayahnya. Nabi Ayub pula. Yakub. Ini ahada asyara, ini ahada asyara, ini raaitu ahada asyara kaukaban. Kaukaban ni bintang-bintang, tuan-tuan. Kaukaban ni bintang. Kemudian wasyamsa wal qamar. Wasyamsa ini matahari. Matahari. Wal qamar ini bulan. Bulan nama dia, bulan. Moon itu bulan kan. Wasyamsa wal qamar. Ra'aitu telah melihat kepadaku. Ra'aitu, aku melihat mereka ini li kepadaku, sajidin, mereka tunduk kepadaku, kata Nabi Yusuf kepada ayahnya. Oh, ya kau wahai anakku. Masya Allah. Inilah kehebatan yang ada pada Nabi Yusuf alaihissalam. Dan juga kita melihat dalam aspek mengeratkan persaudaraan. Tahukah kita bahawa Nabi Yusuf ini dalam surah itu telah diceritakan bahawa Nabi Yusuf telah dibawa oleh abang-abangnya. Abang-abangnya pergi bermain. Wahai bapak kami mau bawalah Nabi Yusuf ini mau pergi bermain. Pergi main. Sekali balik Nabi Yusuf beritahu Nabi Yusuf hilang. Kena makan apa? Kena makan serigala. Serigala ni bahaya kalau di padang pasir ni. Dia macam anjing kan, menggigit, dimakan serigala ni. Serigala pula. Masya Allah. Jadi tuan-tuan dan puan, dalam kisah ini kita tahu bahawa jika berlaku sesuatu yang tidak baik, walaupun saudara marah sendiri, maka tuan-tuan dan puan akan berlaku suatu masalah. Namun tuan-tuan dan puan, jika andainya anak-anak Nabi Yakub pada masa itu dia mengambil mereka sentiasa kasih mengasihi sesama mereka, maka pastinya Nabi Yusuf alaihissalam tidak akan jadi mangsa dimakan serigala, kata mereka ini. Masya Allah. Kemudian ceritanya panjang, tuan-tuan. Maka jika dikisahkan seterusnya, tuan-tuan, apakah maksud ayat tadi itu? Apabila Nabi Yusuf alaihissalam telah menjadi seorang raja, bendahara yang memegang tampuk kekayaan di Mesir itu, Masya Allah. Kan dia menjadi raja. Maka tuan-tuan, maka saudara-saudara dia ini datang ke Mesir untuk mendapatkan makanan. Kan, Masya Allah, dia bagi itu. Setelah berlaku kisah di situ dalam surah Yusuf itu, maka Nabi Yusuf, tuan-tuan, bila dia sudah menjadi raja, mestilah dia ingat dia punya anak-anak, dia punya saudara-saudara nih. Dia bagilah pengajaran. Bila diorang balik, tuan-tuan, tapuklah, adalah dia bersembunyikan dalam tu kan. Kemudian diambil raja punya, dia kena tangkap lagi orang ini. Akhirnya tuan-tuan, bapa dia yang buta, Nabi Yakub ni buta, tidak dapat melihat.
Nah, kemudian kisah-kisah lepas itu, dalam kisah itu, dalam yang menceritakan juga di sini bagaimana pentingnya Nabi Yusuf alaihissalam itu mengiratkan persaudaraan itu ada. Nah, paham seorang Nabi, seorang Rasul yang hebat. Jadi dia mempersaudara setelah lama tidak berjumpa. Rupanya Nabi Yusuf mengambil keputusan untuk memaafkan dia punya saudara-saudara ini. Masya Allah, betapa pentingnya persaudaraan ini. Begitu juga dengan berlaku pada para rasul dan para nabi. Bagaimana sepatutnya kita kena eratkan persaudaraan sesama anggota masyarakat, sesama keluarga kita ini. Jangan wujudkan sesuatu perkara yang boleh menghancurkan diri sendiri, terputusnya hubungan silaturahim. Astagfirullahaladzim. Begitu juga dengan itulah Al-Quran dikisahkan di situ. Bagaimana kita juga melihat bagaimana kehancuran dilakukan oleh orang-orang yang beragama Yahudi ini. Kalau kita lihat dalam Al-Quran, dalam surah Al-Baqarah, dalam surah Ali Imran, dalam surah Ibrahim, banyak sekali kemusuhan yang dilakukan oleh orang yang beragama Yahudi dalam Quran lah ya. Tapi itu kita ambil pengajaran lah. Semoga kita akan dapat pengajaran dari situ agar berapa pentingnya persaudaraan ini, mengeratkan persaudaraan ini. Kalau di sini kita lihat orang yang sakit, kita menziarah untuk mengeratkan persaudaraan. Itulah ibadah dalam orang-orang di dalam agama Islam ya. Jadi itu saja untuk perkongsian bagi adab terhadap orang-orang yang sakit pada hari ini. Dan setelah nyatakan tadi tentang dalil apa yang perlu kita buat, Islam suruh, yaitu ziarahilah orang sakit kata Rasulullah SAW. Yang kedua, berilah makan kepada orang yang lapar, orang yang gelandangan ini kita kena bagi makan. Itu satu tuntutan dalam Islam. Bukan kita mengherdik mereka. Kamu sihat tubuh badan. Orang tengah lapar, kamu sihat tubuh badan. Bagi makan dulu. Kan? Belanja dulu. Dalam kita punya hartanya. Kita bukan itu, kadang-kadang harta kita ini rezeki dia orang lain yang punya. Nah, kita bagi sedekah, bayar zakat kan. Kemudian lepas itu dalam peperangan pasti akan ada tawanan. Maka kata Rasulullah SAW, bebaskanlah tawanan. Untuk apa mau ditawan? Kan bikin tambah masalah saja kepada negara. Eratkan hubungan silaturahim. Dan juga kita nyatakan juga tadi bahwa adab terhadap orang yang sakit adalah kita mendoakan, kita bantu mereka, dan suruh mereka ini sabar, berikan mereka ini semangat. Hendaklah kemudian bila dia ini orang yang sakit ini, kita jangan ganggu, terlampau lama menziarah pula, terlampau lama bising-bising pula di situ. Kemudian kita tolonglah membersihkan badan. Dan juga kalau dia memerlukan contohnya kursi roda, ya kita bantu, kita berjalan, Masya Allah. Jadi itu sahajalah yang saya boleh kongsikan. Insya Allah lepas ini kita akan dengar pula tentang bagaimana adab terhadap orang yang kurang upaya ini. OKU, Masya Allah. Mereka pun memerlukan perempuan, dan kita tahu OKU ini juga memerlukan bantuan daripada orang-orang yang normal. Apakah penyakit-penyakit ini semua? Kita akan tahu tentang itu. Dan insyaAllah yang baik itu dari Allah SWT, kurang dari diri saya sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan jumpa lagi insyaAllah.